压迫、奴役我们。谁妄想这样干，必将在14多亿中国人民用血肉铸成的钢铁长城面前Alasan mulai aktifnya Tiongkok dalam perang Rusia dan Ukraina disebut demi perdamaian dunia dan membela sekutu terdekatnya, yakni Rusia. Selain itu, Tiongkok juga tampaknya ingin memberi sinyal menantang AS dalam memperebutkan pengaruh di dunia via Rusia. Benarkah demikian? Mari kita bahas. Perang antara Rusia dan Ukraina yang terjadi saat ini seakan mengingatkan pada perang di antara Kekaisaran Persia dan Kekaisaran Romawi. Masalah teritorial dan pengaruh menjadi penyebab perang tersebut. Efek yang menghancurkan dari perang Kekaisaran Persia dan Romawi tersebut adalah bahwa kedua kekaisaran lumpuh. Persia terjebak dalam jurang perselisihan dinasti dan perang saudara. Sedangkan Romawi, cadangan keuangan terkuras habis untuk membiayai perang. Ini menyebabkan krisis ekonomi yang berlangsung selama berabad-abad. Keterlibatan Tiongkok dalam konflik Rusia dan Ukraina ini cukup menarik. Tiongkok seolah memiliki misi selain membela sekutu terdekatnya yakni Rusia. Tiongkok seakan menjadikan konflik ini sebagai panggung mereka dalam perpolitikan internasional. Presiden Tiongkok Xi Jinping seolah ingin memperlihatkan bahwa mereka bukan hanya maju secara ekonomi, tapi juga pengaruh dalam politik internasional. Lantas, mengapa Tiongkok terlihat ingin ikut berperan dalam konflik Rusia dan Ukraina? Kemajuan ekonomi Tiongkok beberapa tahun belakangan membuat beberapa kalangan meyakini jika negeri tirai bambu itu akan menjadi pesaing serius bagi Amerika Serikat sebagai negara adidaya. Setelah Uni Soviet runtuh, belum ada lagi negara yang dapat menyaingi kemajuan ekonomi dan politik Amerika di dunia. Bahkan, oleh Rusia sekalipun, yang notabene adalah miniatur Uni Soviet. Dengan kemajuan ekonominya, Tiongkok melihat situasi kontemporer sebagai peluang. Sedikit demi sedikit, mereka mulai mendekati pengaruh politik Amerika di dunia, bahkan melewati sekutu tua mereka, Rusia. Selain bertujuan untuk membela Rusia, Tiongkok tampaknya juga memanfaatkan Rusia yang terlibat dalam konflik ini dan merupakan sekutu dekat mereka untuk melebarkan serta mempertegas pengaruh mereka dalam politik internasional jika poin-poin perundingan mereka disetujui kedua negara. Sebaliknya, Tiongkok memperlihatkan Rusia bukan sebagai pihak yang kalah, tapi juga ingin perang berakhir, dan pada akhirnya melegitimasi tujuan mereka, yakni negara yang memiliki pengaruh besar. Lalu, apakah hanya sebuah keuntungan pengaruh yang hendak dicapai Tiongkok dalam perang di Ukraina? Meskipun dunia dalam keadaan tidak menentu, di mana sulit menemukan sesuatu yang pasti, Xi tampaknya tetap terlihat tenang. Xi Jinping dapat menggunakan konflik itu dengan strategis dan membuat negaranya memperoleh keuntungan dalam kekacauan tanpa menyita perhatian dunia secara berlebihan. Dalam konteks perang di Ukraina, Xi Jinping memainkan peran itu dengan sangat baik. Dia bisa melihat apa yang perlu negaranya lakukan agar dapat memainkan peran lebih di antara Rusia dan Ukraina. Namun, tindakan Tiongkok dalam mengupayakan perdamaian di Ukraina bukannya tanpa celah. Utamanya, terkait dengan aspek nilai moral ideal. Tiongkok seakan bermain politik dua kaki ketika pada saat mengupayakan perdamaian, namun di sisi lain, juga tetap membantu persenjataan Rusia di medan perang. Tiongkok tampak tidak mau kehilangan keuntungan dalam penjualan drone ke Rusia,
meskipun itu perilaku yang berlawanan dengan etika. Bagaimana menurut kalian? Berkaca dari sejarah perang Kekaisaran Persia dan Romawi yang sudah dijelaskan sebelumnya, sejatinya tidak ada pemenang dalam sebuah peperangan, melainkan hanya sebuah kehancuran. Merdekalah Indonesia seutuhnya, merdeka! Hurrah! Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise to the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up,
today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo.